Siapa yang lagi sakit? Siapa? Kenapa adik? Batuk pilek ya? Batuk pilek ya? Aduh, diambil. Adik bangun. Mau dipijit ya? Iya, mau dipijit tuh, cilau. Kenapa adik batuk pilek kecilan? Cepet sembuh, diku-diku. Hai teman-teman, kali ini adik mau dipijit. Ikuti terus ya. Adiknya kenapa dipijit, Kak? Karena batuk sama pilek. Iya. Dipijit. Iya, jadi hari ini adik mau dipijit terapi ya? Iya. Di infrared. Biar dahaknya keluar. Ikutin Dayu terus. Tetehnya udah datang ya? Iya. Batuk aja adik ya. Apa? Ini boneka. Boneka apa itu? Kuda poni. Iya, dimulai dari pasang Pure Kid Oil, terus dipakein dulu baju untuk pijit. Langsung mulai. Pertama mulainya dipijit kaki dulu, kanan kiri kayak gini. Mau merangkap ya, yang nyala-nyala ya. Nah, kalau di bagian kaki, karena adiknya masih baru guling-guling doang, belum merangkak, jadi dia tuh kayak belum terlalu pegel gitu kakinya, jadi masih enak gitu kalau misalnya dipijit. Nah, ini lanjut bagian tangan, jari, tuh dia masih happy kayak gitu, belum ada kerasa yang pegel-pegel. Nanti ada bagian tangan sebelahnya dia nangis karena mungkin pegel ya, karena udah mulai kayak ngangkat-ngangkat gitu pakai sikutnya, jadi nangis dia. Laporan. Mau bercerita ya Dede ya? Oh iya, ini lupa ngasih tahu. Ini tuh teteh terapisnya itu udah pengalaman. Jadi tetehnya ini Mama panggil dari Marios Spa, Marios Baby and Spa gitu. Nah, kalau tetehnya ini emang udah sering pegang adik, dari adik mulai 1 bulan udah dipegang sama teteh ini. Gak pernah ganti-ganti karena emang udah klopnya sama teteh ini. Dis, kelingking, gitu, pinter ya. Nah, ini nih tuh, ingusnya adik udah mulai keluar, kayaknya dari ngisep aromaterapi yang Pure Kid itu ya. Jadi lumayan nih plong. Kemarin nggak bisa keluar ini ingusnya. Nah, terus lanjut ke bagian punggungnya adik. Ini nih tuh, adik tuh di sini nangis karena dia banyak pegelnya, karena guling-guling terus kan. Siapa ini? Ada kamera. Ingusnya keluar. Enakan berarti itu ya minyaknya, langsung keluar. Kemarin mah kasihan nyegrok, ngap, jadi tidurnya teh nggak nyenyak. Terus ini lanjut ke bagian dada dan perut. Di sini adik nangis tuh karena pasti pegel ya, karena guling-guling terus. Nangisnya kenceng banget, dia kasihan juga sih. Tuh sampai mau di infrared juga dia masih nangis. Oh, udah keluar. Nih. Enggak. Nah, ini mulai nih di terapi infrared. Jadi
di terapi infrared ini fungsinya untuk kayak biar ngencerin dahak-dahak, jadi biar gampang keluarnya gitu. Nah jadi kalau di Marius itu kan ada 3, pijit bayi biasa, komplit, sama terapi. Kalau yang biasa itu hanya pijit aja, kalau yang komplit plus berenang, kalau yang terapi ini pakai infrared. Nah sebelum lanjut tidur, adik dikasih minum dulu nih setelah terapi, karena kan dia mengeluarkan banyak keringat dan jadi panas kan, takutnya dehidrasi. Nah ini adiknya udah kayak mulai ngantuk. Alhamdulillah tidurnya pules, mudah-mudahan adiknya cepet sembuh. Iya, segitu dulu video dari kita, mudah-mudahan bisa bermanfaat. Makasih yang udah nonton, jangan lupa di like, komen, dan subscribe. Assalamualaikum.